Alhou shikimthi ani, agighiu pesü video hipau ithulu kemi kümtsü tsü ani, maghi shilpeni. Kashinighami Ustomi, ampe akhe Jubilee ikhilu akeu jeli no, Department of Youth Ministry no, ningu lhothemi mgha akeu gholo itaghi alaghi jeli lono ni lhothemi qophelu masa ke, ni lhothemi kümghalu masa ke pu, ningu ye atsü lakini au tsamgha handicraft and skill development tishi ningu ye panongu ghenguno kuto tsü ani. Lhothemi kutomo no ighipu aküpüghü hipau lo sülu ani, ikhilu ani. Ningu no ishi hipau aküpüghü shi tsü akeu ye, ningu likhi ningu ghulono mla phelu masa keu akhoto no, ke ishi ningu no mla keu ye, au khughu, momu alisa, askhi, plastic basket, eno thoghono ningu ti, ningu traditional attire hipaqo mla pesü, ningu lhothemi qo shikani shiani. Tighenguno, nongu kighino tamo no ningu rükhetsü ketoi. Ningu lhothemi qo ghenguno thi, kapsa akeu gholo itaghi, akighini vecheono ningu kuphu tsüpeni keghono, video hipau pesü, nongu lo kula tsü ani. Eno, ampe akhe Jubilee, pinne shi akeu, ikhilu akeu tipau kükümgha, ningu lhothemi eno video hipau ithulu kemi kümtsü, mghalu peni ke hipau pesü, kümtsü lo kula tsü ani shikimthi. Amtogho shikani we. Day 2. Nge kapsa kilo tokla chingiwe. Finishing lo chanchiwe. Ina tokiwe. We. Ishim lalban chiwe. Ino vekato, ino tokivi, ino atobo. Arak tuna mna khivi gene.